Enak banget kalau di pinggir kali, adem. Kalau kita keluar sono mah dah pada ribut mulu. Masalah rekonstruksi apa ya? Yang lagi pada di ramein tuh. Perasaan gua mah terasi enaknya buat nasi goreng. Ini nggak pakai direkon-rekon ya. Ah, gua kata hidup jalanin aja udah, biar adem ayem. Yang penting kita sembayang jangan kita tinggalin, ngaji kudu rajin, sama sedekah dah banyakin. Begitu juga hidup udah enak. Jangan pakai ngeruwet yang macem-macem lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya? Wah, gua mah jangan ditanya kabar dah. Ya, gua mau baik terus. Makanya gue liat lagi ceria aja lu, ceria sampai kayak abis ubin abis dipel. Oh. Seneng banget. Aduh. Kamu kayak lu. Iya, gue biar begini-begini juga. Gue begini dah. Aduh. Susah. Ah, Aduh. ada kabar apa, bro? Ada kabar apa? Iya nih, Pra. Gimana? Ini makanya gua kemari tadi ada yang nyalamin. Dari? Janda sebelah posine. Ah! Kan main. Akhirnya sampai juga. Dia itu emang udah lama demen sama gua. Cuma gua pora-pora aja. Ya gua kan masih sayang buat sama bini gua. Iya. Ya sebenarnya mah gua demen juga sama dia. Cuma ya gua tahan-tahan aja dah. Gua anggap godaan. Aduh, gua nggak nyangka, Pra. Iya. Lu emang bener-bener ya. Heeh. Yang namanya wadon ngintilin aja tuh, Iya. Pra. Ya kalau gua mah kan lu tahu. Lu emang kegantengan gua masih ada. Cuma sayang aja kan. Gua sama bini gua emang udah cinta banget gitu. Walaupun kadang-kadang ya namanya anak laki ya, pengen juga gitu jalan. Iya. Heeh. Kan begini, Pra. Enggak, jangan pakai begini dah. Dari muda. Lu belum pernah gua ceritain ya. Ada anak perawan dua. Itu saking demennya muka sampai berantem. Oh, iya. gitu? Lah, ada yang bilang gua kayak Mick Jagger. Wah, ada yang bilang gua kayak Rod Stewart. Iya. Itu yang kayak Mick Jagger bilang, ini kudu dioperasi. Lah, ya gua mah ogah ya. Lah. Kata yang demen sama gua yang kayak Rod Stewart, dia bilang udah, Bang Japar begitu aja udah ganteng. Iya. Akhirnya dia berantem. Lah, gua kan enak banget ngeliat bocah wadon berantem gara-gara gua ya. Lah, iya. Gua pulang. Pulang. Heeh. Lantas gua penasaran juga. Iya. Gua ngaca. Hmm. Lah ngapa pas gua ngaca gua kayak Mali Tongtong? Lah, Iya. lah kan kesel ya. Iya. Gua jual tuh kaca. Aduh. Iya. Kaca gua jual, nya gua marah, diketok banget gua pakai Nah. centong. Pitak sampai sekarang. Aduh. Iya, itu ngomong-ngomong posisinya kan begini. Iya, emang gua udah paham banget. Kadang-kadang asal gua lewat gitu. Bang Japra, mampir. Posisinya. Iya. Nah, gua pikir ya kalau kita ada duit mah kita mampir dah biar digratisin kita pura-pura bayar. Nah. Heeh. Karena gua orangnya kagak enakan gitu kan. Ya, gua, ya posisinya ntar kapan-kapan aja mampir gitu. Padahal mah dia kesel kali ya orang demen sama gua, gua pura-pura aja gitu. Iya, makanya itu dia wanti-wanti banget, Pak. Wanti-wanti. Wanti-wanti banget. Wanti-wanti bagaimana? Iya, wanti-wanti banget kan nyalamin sama lu. Iya. Iya. Iya, udah kan? Udah lu sampein dah sama dia ya. Kalau misalnya salahnya gua terima kan gitu. Bukannya itu. Lah, emang salah apaan maksudnya? Iya, nyalamin. Dia kata Japra tuh belum bayar utang, Buset, bilangin. buset. Jadi tadi gua ngambul. Gua nyelekin diri gua sendiri sama lu gitu. Lah, iya. Aduh. Lu orang nyalamin suruh bayar utang. Dia suruh bayar utang sama Iya. dia. Lu kegeeran lu. Jadi begini, kalau kan sama gua buat temen udah lama ya. Lu tahu emang? Iya. Utang gua sama dia mah kagak begitu banyak sebenarnya. Kagak. Jadi kalau ada lu bayar aja dulu dah. Lah, iya lah. Ya, lu bagaimana sih? Iya bagaimana? Lah, bagaimana sih kalau beli kutang di bawah belayar, Mm-mm. lalu ada yang utang gua yang bayar. Masalahnya nih, Iya. iya. Ada Bang Jampang lagi godain janda. Maksudnya? Apa aja gampang kalau duit ada. Masalahnya duit gue lagi kagak. Nah, Ah. yang ada duit gua. Iya, kita kesana aja lah. Gua yang bayarin. Iya. Ya, iya. Lu emang temen yang setia, Pul. Aduh, bayar utang juga gua dah. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.